Hallelujah, yes, Hallelujah. Amen. Bimbo lotu imba masusu wa Yesu. Ne wotu bashikata hashi tubulwe kubanjila masusu wa Yesu na bya tukatamba imaka sa batongwe. Kiketu lengesha batu ebonso bakutambula ne kulondolo lwa mukilombo akyoto ajitu ijile. Hoso akubanjila masusu amwene Yesu kumusalaba. Amen, amen. Amen. Ekyoki alengezie basongo alume babiti bachi benda kuemese kubanjira kiswa mutima kyaleza mwanda batike bakuluka bilongo bya uno muntu abakwata mukomo mu bya kulonga ne bya kunena Yesu wibasamba kana mitima isasa mwanda bafuluka lusango lwasongo alume mukomo komo benda bajila lelo yanyimoka ukatumbisha no muzo wa isalela iyanyuke tunda ila bantu Yesu amwekela muabaji wibe hangulamba le ibika yo munena balunyana bamitima isasamba abewa kunena mba joda jifu na sa Yesu waswele kuhia kanetu pa mwanda wajileza tu. Amen, amen. Amen. Leku yukile abakwata yewa oto ajitu kulugilema yoketu nyongola kubuika bwa beneno beneloma aba muima nyina kujiba kulumpu bamitima isasa ebo bamwekelwanga ne Yesu wa Nazareth. Amen, amen. Amen. Tubanjili ya masusu elo lwimbo lotu imba masusu wa Yesu nikutazama mateso ya Yesu Kristo ndio upate kile. Hallelujah, Yesu Yesu kama tukula tamo mwana mudumelo kama tukula Bye.